Kia matatū, kia matakoi, koirā te tāhuhu kōrero e tāwharau ana i te pakihi hou a te tohunga toi rā, a Gordon Toi. Kātahi anō ia ka whakapuare i tōna whare toi hou, ko House of Natives te ingoa, ki roto i tōna anō hapori arā ki Māngere Bridge. I tirohia tōna whare toi hou e Rāniera Harrison i te rā nei. Kia matatū, kia matakokoi, ao te pō, pō te ao. Go over there, have a cup of coffee, you're shaking about 10, 15 hands, in one cup of coffee. Ā, ko taua wairua whakapuke hapori i kumea a Gordon Toi kia whanake mai i tana wāhi mahi tuatahi kei tōna kāinga i Māngere i Tāmaki Makaurau. He tuatahitanga hoki tēnei āhuatanga puta noa te motu. We've already got all the cafes over here that are bringing a lot of people into the area, and with the advent of this starting up, it's going to be something extra for outside people from the district to want to be a part of. He tūhono ki te toi Māori i tīmata i te tau 80, he tauira a Toi ki te wānanga whakairo rākau o te motu ki Te Puia, koia i pupū ake ai tōna aroha ki tēnei mahi. First and foremost, it is my first love and passion, but all aspects of Māori art, to me, I'm passionate about. Toi Māori atu, toi Māori mai, ko te taimana i te Karauna i tēnei te whare whakakite hou a Toi, nā ngā ringa toi peita pueru, nā Charles rāua ko Janine Williams. They were sitting across the road having coffee, and they came across and asked what we were doing. They came up with these two tui, so the first tui over there is Charles, and this one here is Janine, and they're our kaitiaki for the gallery. It's not just ours, it's for everyone. Kia tika a muri, ka tika a mua, ko ōna hāpai ō, ko tōna whānau tonu. The best thing about it, it's in our backyard. We also make all our taonga and everything, showing our community what we actually do. The business is whānau orientated, and that's the way that I wanted to. And those concepts are all based on the things that we all grew up as Māori, manaakitanga, whānautanga. Ngā mātāpono kua whai hua i te ao pākihi. Just pretty much show Māngere Bridge and also Aotearoa, what we actually do. E puare ana ngā tatau o The House of Natives i ara o te wiki, e koe ana, e reri ana kia whakaatu i ngā taonga a te Māori. Ki te ao, Raniera Harrison, Te Karere.